ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ẹja ti bọ́ sómi òmùwẹ̀ jáde ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ẹja ti bọ́ sómi òmùwẹ̀ jáde. Ikú Ògògó ọmọ Kúlódò Táíwò Hasani Babátúndé ó ṣe ni ní kàyéfì orí ànilẹ́nu jọjọ. Ògògó ọmọ Kúlódò lọ nánu gbogbo òṣèré ẹkú àṣẹyìndì. Babátúndé Táíwò Hasani Ògògó ọmọ onílàró lé Ògùn State nílùú Abẹ́òkúta. Táíwò Hasani Babátúndé èèyàn Yínká Quadri bàbá kíra ni ó mọ̀ ṣe ilẹ̀ ń jẹ̀yàn ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ẹfun ṣòro ìrókò abọ lọ́jọ́ ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ẹja ti bọ́ sómi òmùwẹ̀ jáde. Yínká Quadri ẹ kú lédè ọ̀rẹ́ yín Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Jídé Kòsọ́kọ́ Ọ̀gá Bello ẹ kú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Bọ́lájí Amúsàn bàbá Nàtì ẹ kú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Ọláìyá Igwe Ẹ̀bùn Olóyèdé ẹ kú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Madam Sajẹ Fáwùsàtù Balógun Yétúndé Wùmí Táíwò Akínwádé ẹ kú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ẹfun ṣòro roko abọ lọ́jọ́ ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ọ̀sálàńsọ́mi ṣòro ẹja ti bọ́ sómi òmùwẹ̀ jáde. Gbogbo òṣèré pátápátá ẹkú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Gbogbo Tampa ẹkú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Gbogbo ọdún fákàǹkọ̀sì ẹkú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Gbogbo NTP ẹkú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Gbogbo òṣèré gbogbo tẹlifíṣàn pìsẹ́ńtàs rédíò pìsẹ́ńtàs ẹkú àṣẹ̀yìndé Táíwò Hasani Ògògó tó kú. Pàtàkì gbogbo